Naaiv ih hnyangx naaiv guei maux hnyangx, 5 hlaax, saeng-10 hnoi, mv dauh ziouv mienh aeqv, Yauh Hiaang yiem Ngorc Mingh xã Nà Đông Cun, ninh dauh gu'nguaaz-fun, ninh dauh dorn nyei sieqv butv daaih guaax mbouv cuotv zuqc biangh mienv jaiv guaan, lorz mv duqv mienh daaih lorz yiem tengx zoux, ngamv mbenc mienh naaiv, mbenc dieh, mbenc dangx, mbenc hung, mbenc guanh setv, tov hitv dauh sieqv naaiv, tengx dauh sieqv zoux. Hitv naaiv deix ziouv kouv naaiv nor, mv maaih zeiv siqv zoux biangh hung naaiv longc tiepv meih taux hlo la'japv mv benx. Naaiv mbenc deix zinh beu, zinh buix, gorqv-loz, zinh cunx, zinh gunx naaiv, ndaang caeqv, japv duqv ngamv caeqv naaiv. Mbuo zuangx muoz-doic mangc gaax mbuo haaix norm dorngx domh benv Iu-Mienh. Mangc gaax doix mbuo mv doix. Doix mbuo lauh yiem go yiem fatv maaih nhu cầu zoux biangh mienv, zoux haaix nyungc mienv jaiv guaan, jaiv guaan setv 24, 36 guaan mbuo maaih nhu cầu heuc yie zoux, mbuo nqoic bun yie nyei số điện thoại 0332 1 Nzoh mienv se dorngc. Su yietv mengh dongh zaangv haih gorngv buo bouc nqaatv jaax buo sing jing dongh zien mengh daaih hungh goiv nzuonx hungh zaqc gunv njiec guei mau ninh zong taaih fuiv fuiv zong. Haaix gueix ih daaih hmz nyutc corc zunh sai ziepc zih nyietv hmz meic zih buonc zaangv lorqc yietv ndongh jaax-ziouv yaac gunv njiec daaih naamh fiuv nyouz jaa muonh dauh zaangc. Dongh tingx fiuv weic fei gorqv gu doix jih weic sic hiv yietv louh yaac se gu muoc meih hungh sic hiv yietv louh suiv wienv biaa bui. Linh kuaai yaac se diuv zaanv liouh lih yaac se nguaaz lorqc gu huaa mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh hungh gunv sai daauh sic janx yaac se hueic wienv zorng daauh dorngx yaac liv sic nyaanh zinh yaac se naaiv kuaaiv laauc yietv setv kuaaiv hun yietv mietc mbaaic zoih nzoih nyunc nzoih zingh. Ih ziev yiemc in daaih gong fiuv sic, ih ziev duqv in duqv mbuic zaanv lorqc yietv ndongc yaac se jaax-ziouv. Yaac se naaiv se leiz faaux seng cai zong ziouc sic ziev da'yietv sieqv orqc. Da'yietv yaac se hungh kuaa nyou sieqv buonv-sin dauh zaangc ninh feix fuix ih daaih yaac se naaiv mingh se mouc meih maaih zoih liouh linc benx naanc benx ziangh ndau tongx benx ziangh yaac se haux tongx benx ziangh yaac se guqc haaix yie niangh. Guaav zong koi cotv guaav zong dimv cotv kuaa wuonh kuaa mbaeqv dongh corc ih daaih yaac se jiem cie fux mungv mbeu yaangh lorz deic qiemx zinh qiemx zaang yaac se 12 fingx kuaa hungh yaac se buoz mauv. Yaac se zaix jiepc cingx daaih benx ziangh guqc haaix yie niangh guaav zong koi cotv maaih zinh siou zoi maaih gueiv siou nquenc yienc aengx nzoih laamh jaax-ziouv yaac se torh taux faam ninh feix fuix geu yic jiem fuix ih daaih. Guei maux ninh zong taaih fuix fuix zong haac gueix yaac se ih daaih naaiv fungc se hmz nyutc corc zunh sai ziepc zih nyanv. Meih sien yaac se zih buonc zaanv lorqc yietv ndongh jaax-ziouv yaac se naaiv jaa muonh dauh zaangc siouv qiemx fiu jouh zorqv fuqv zaangc mbaac sienv duqv mouz nyietv hnangv mbaac sienv duqv mouz sic sotv mbuox. Yaac se guaih qauv zih nyienh daav nqoi yaac se sou duang koi maaih yaac se sou duang dimv cuotv jiemh nyietv cingx zeix sin zorc yaac se wuonh. Yaac se wiangh do zih nyietv yaac se wuonh nzuonx dangx nqaeqv yaac se biangh jitv yaac se zih zeic yietv ndongh jaax-ziouv siouv qiemx fiu jouh zorqv fuqv. Guix hiaang naanh cing guix jaiz naanh jouh yiem zoi yaac se naaiv hmz nyutc yaac se corc zunh sai yietv yaac se zih nyietv weic ziouv zih nyietv leiz faaux hiaang feix yunh zaamv maa haengh taux. Mbaanv mbong bienx bung deix minc yaac se cunx nyiec yietc mengh yaac se dongh zaangv yaac se jaa muonh dauh zaangc sic nyiec guix waac sorc cingv guix waac yietv joux guix inc yietv ndongh. Guix zaah yietc zaangv guix diuv yietv sorng yietv mienh ih liuz zipv laengz jaax-ziouv sin baan nyinh eix yaac se fiu jouh zorqv fuqv seix jiem daaih taux yietv ndongh jaax-ziouv jaa muonh dauh zaangc mbi mbenc duqv yunh. Caav muonc jaax-ziouv laih laanh caav cix laih luc faanh mengh ndaatv zaang louh zinh ndaatv zaang yaac se louh kouv yaac se haih gorngv yaac se buoz buonc ndaatv jaax buoz sing. Zaangc louc sic hungh mv cingv yaac se horh zienh njiec louc sic hungh mv cingv horh singx daaih sic zienh daaih yaac se baaix cingv. Yaac se naaiv jaa leiz 12 fingx kuaa hungh buoqc mou kuaa zaaiv ziangh gong torv kuaa niangh ziev yungz kuaa fungx benx fungx naaiv niangh niangh yiemc yangh sai-diev yietv gouh i cingv. Yie gouv yaac se nyic gorngv mv gaamv yaac se guix nyaah yaac se daaih se daaih tongx maaih dauh ih zieqv guix nyaah fu cingv yaac se zorngv seix nzoih laangc daaih taux mingh zinh dauh zaangc. Maaih hungh mingh nziang faang div, maaih nzaanx mingh nziang sien tong ciev loih, maaih dauh duqv jiex njiec leih buo baaix yietv baaix njiec cie i baaix njiec maa buo cie laih guix yietv mengh dongh caangv dongh zienh zorqv fuoqv. Lorh jiem zoix baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix guiv ziangh leiz cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc si guien mauc fei guien ndaaih yaac jiem mbaaih longc dangv longc ngaac gaux eix. Longc fongc eix sorng dong bung mbaaih zaax naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyouz nyienh mbaaih youz nzueih zorqv mbaaih zorqv nzueih youz mbaaih youz mienh muoc yaac se faang doix. Gaeqv muoc yaac se faang mbaaih yaac se njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic. Njiec cie yaac se daaih faam mbaaih zoih daaih faam ziqc bingx yangh jaux mbaaih zienh zoix weic zingh jaux gorqv nyienh nquaih kouv ih saanh qiemx diemv. Yiem bung yiem jaux ih saanh dingv norqc dingv guiex daaih yietv laengz guiex daaih yietv dingv guiex daaih nyeic laengz guiex daaih nyeic dingv guiex laengz guiex daaih faam ziqc bingx daav nqoi. Huaax lorqc guv huaax mueiz diuv cingv cuotv diuv zong daaih yietv nzuonx mengh daaih nyeic zeux ziqc daaih faam nquenh youc nquenh nquenh zeux zoix. Yaac se guv doic qiv diuv yiem nyuoqc tuix njiec nguaaz lorqc guv huaax mueiz diuv daaih tong faam dauh liangc joux laanh luqc maaih dauh ih zieqv guix jong geu norqc nyaanh zinh jouh guinx haa jiex yaac se guanh saac ciou jiex dongh jiex yietv nienc siqv jiex yaac se guanh saac cingv zaangc oix nyic guanh saac cingv zaangc jih jorc yaac se guanh saac cingv zaangc lueiz ndengh yaac se zouv maiv jin siang sortv nziec huv liangh yaac se taaih fuix yaac se guanh saac cingv gorngv uix dauh yaac se 24 weic guanh setv zongx weic guanh setv cingv gorngv uix dauh nzuonx mingh cingv zaangc yietv mengh dongh zaangv gorqv sic yiemc yangh sai-diex. Cingv zaangc nienh zeqv gong-zoh nyutc zeqv nyietv zeqv sic zeqv binc mungh zien daaih taux yietv gouh ih cingv yietc gouh ih gorngv. Yaac se nyei se guiex nyaah buo cingv zuangx seix nzoih laangc daaih taux mingh cin daaih zaangc dongh corc ong yieh yiemc jinv zeiv deic zeiv yiem zeiv yangh. Zeiv duqv naaiv saan duqv muoc jaax dauh lorz deix cingv jaax zieqv bun njiec zieqv guan cingv yangh jaax njiec maaih daaih nzoih yiem bun yiem jaax zieqv loih maaih dauh duqv jinx. Maaih dauh njiec leiz yaac se buo baaix sung uv zorqv yietv yaac se yietv baaix njiec longh cie i baaix yaac se njiec longh maa. Buo cie buo baaix laengz guiex yietv mengh dongh zaangv dongh zienh zorqv fuqv cingv singx ziqc nyienc lorz jiem yaac se zorqv baaix baaix nyienc ziangh sorng. Baaix gueiv ziangh leiz yiem gin cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc si gien mauc fei gien ndaaih yaac jiem mbaaih longc dangv longc ngaac gauh ei longc fongc ei sorng. Dongh bung mbaaih zaangc naamh bung mbaaih jienh huonc yiem dingv guiex daaih faam. Laengz guiex yaac se daaih faam yaac se zuqc binc sung uv dingv guiex yietv louh yaac se jiex jouc zorqv fuqv yaac se taaih zaangv 12 fingx kuaah hungh buoqc mouz. Yaac se naaiv gu muoc meih hungh yietc louh suiv wienv biaa bung diuv zaangv liuh lih yaac se nguaaz lorqc guv huaax mueiz diuv baeqc zeiv nyaanh zinh yiem yangh sai-diex dingv guiex sic jienh hueic wienv. Zorng dauh dorngx yongc li sic yaac se nyaanh zinh yaac se kuaah laauc yaac se kuaah hungh yietv mienc. Yaac se dingv guiex yangh jaax dingv guiex sengx jaax laengz guiex yiem bung yiem jaax yiem gen zeiv zoix. Guv doic yaac se jiex weic qiv diuv yaac se yiem nyuoqc yangh jaax daav nqoi liuh lih yaac se nguaaz lorqc guv huaax mueiz diuv cingv cuotv diuv zong. Nyietv yaac se fei yunh zaangv maaz ndaauv taux yaac se naaiv ngorc mingh siex yaac se naamh ndong cun bienv bung yaac se deic minc cunv nyeic yietv ndongh jaax zieqv jaax muonc daaih zaangc. Yaac se mbi mbenc yaac se duqv yunh naamh waac liepc fiem nyouv waac liepc eix haengh cuotv laanh luqc daaih zaangc naamh zorqv yietv maaic hungh gunv haengh nzuonx jaa muonc daaih zaangc. Laaix doz koi hoh bung yutv tutv mauh bienv nzengc cien bung paaix hliangv guix suiv weih nzengc yaac se guix caeng yaac se zepc zuqc torv cuotv. Mbaaih zoix yaac se guv doic jiex weic mbaaih zoix nzoih yunh nzoih zingv yaac se yietv mienh ih liuz jaax zieqv diuc cuotv guv huaax meic diuv caamx muonc jaax ziouv laih laangz caqv cix. Laaix luqc faam mengh yaac se naaiv ndaauv zaangc louc cin ndaauv zaangc louc kouv haih gorngv buo buoqc gaav jaav buo sic yaac se jingc dongh zienh mengh zaangc louc suiv hungh mv cingv horh zienh. Daaih sic zienh daaih baaix cingv jaa leiz 12 fingx kuaah hungh buoqc mouz torv kuaah niangh zieqv yungz kuaah yungz naaiv fungx benx fungx naaiv yaac se niangh niangh se ziangh gong cingv gorngv uix dauh nzuonx minc yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv yietv gouh ih cingv guiex nyaah buo cingv. Zuangx seix nzoih laangz daaih taux minc zinh daaih zaangc maaih hungh minc nziaauc faang div maaih nzaangc minc nziaauc sin tong ciev loih maaih dauh duqv jiex njiec leiz buo baaix. Yietv baaix njiec cie i baaix njiec maa buo cie buo baaix laengz guiex yietv mengh dongh zaangv dongh zienh zorqv fuqv cingv singx loih jiem zoix baaix baaix nyienh yaac se ziangh sorng. Baaix gueiv yaac se ziangh leiz yiem gin cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc si guien mauh fei guien ndaaih yaac jiem mbaaih longc dangx. Longc ngaah yaac se gauh ei longc fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaangc naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv. Nyouz nyienh yaac se mbaaih youz nzueih zorqv yaac se mbaaih zorqv nzueih youz mbaaih youz mienh muoc yaac se faang doix. Gaeqv muoc yaac se faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic. Njiec cie yaac se daaih faam mbaaih zoih daaih faam ziqc bingx yaac jaux mbaaih zinh zorqv weic sengx jaux gorngv nyienh. Guanh kouv ih saan qiemx diemv ih saan dimv norqc dimv guiex daaih yietv laengz guiex daaih yietv dimv guiex daaih nyeic laengz guiex daaih nyeic. Dingv guiex daaih faang, laengh guiex daaih faang, ziqc bingx yaac jaax daav nqoi nguaaz lorqc guv huaang mueiz diuv cingv cuotv diuv zong daaih yietv nzueic maengx daaih nyeic ziouv zingh daaih faang nquenh youh ziqc ziouv nquenh nquenh zeiv zoix yaac se guv doic jiex weic qiex diuv yiem nyuoqc tuix njiec. Yaac se nguaaz lorqc guv huaang mueiz diuv daaih tong faang daaih liaauc joux laanh luqc maah dauh ih ziev. Yaac se guix jong ih liouc siang-youz daaih nyeic juang ih ziev siou zoix jitv nquenc ih ziev mingh nziaauc cien tongx yietv buonc ih ziev. Nyeic buonc yaac se geu zinh faam buonc ih ziev feix buonc kou zorng ih ziev guiev. Yangh sai-diex zinh doic guaav dang hlo doic bieiv fav zanc njaaux zong njaaux hatc njaaux yaac se cin cin si yie maanc maanc yaac se sai-diex. Ziouv hiuonx weih ndaauh nzuonx minc weih en zoux ziouv leiz faatv cong jaa-fin yaac bun yaac jaux daaih zorc leiz aengx si naauh sengx jaux sui heng yiem jaux goiv waanc buv waanc. Si naamh buonv sin daaih zaangc yaac se jien nyeiv jien se i daaih ziouv zoix guv doic jiex weic oix daaih zongc haaix yaac se samx ceng yaac se ziouv muonh. Suqv gorngv laanh muonh ndaauh siangx yaac se jaiv guan jaiv setv siangx baac caa hiav si baac corc aqv. Taaix jiez gorx faanv guv haaux hangx jiez gorx siangx doqc tienx. Nyienx maanc aav saauv ceng ndoqc ndanc gorx ziouv ndoqc ciangx. Hangx maanc aav saanv tien gaaix siqv lorz jiem maanc nienh daanv ndoih hoic buv ndien jiem hauv yunh ndiouc nzuonx. Nyienx saah ziv baac guaix, nyienx saah ziv waaic luv ndanc nueiv ziouv ndoqc ciangx. Hiv saauv ndaangc loz saauv nyaav hiv gueix njiec tien zengv faaux gauh saanh haav tongx. Miuc siangx ziv mingh saatc jiv nueiv tien saanh zengv faaux daaih miev yongc weih ziouv haav ndaanc zongx jiem buv siangx ceng yuonh huaav ov huaav nguaaiv nguaaiv. Ziouv jienv ziv tien gamh daaih doz yiemc mbaaux ziv gaaih duqv nyienx maanc tien haav nyiev ziex ceng wuonv ziouv ceng ov seng lengc sic lengc lengc aac sic gorngv loic lamh lengc sic lengc sic tien aac cuotv aac sox gorngv mbeix sox gorngv yaac se laanh muonh ndaauv siangx ov mbomc doic jiv waiv yongh hoqc sic naamh. Yaac se baengh hinc jaiv guanh jaiv se zongh haav huoc muonc aac dongh zorqv zengx mengh siouv zorqv zengx jinx huv huv hiv dongh zorqv zengx ov mengh huoc jiex jauv sic lauh lengc. Hiv saauv ndaangc loz saauv nyaav hiv gueix njiec faanv ov ceng yuonh huaav huaav nguaaiv nguaaiv. Ziouv jienv sic tien gamh daaih doz samx hnyouv sic gaaih duqv nyienx maanc tien haav miev ziex ceng wuonv ziouv ceng ov seng lengc sic lengc sic lengc buv gorngv loic lamh lengc buv lengc buv tien aac cuotv aac sox gorngv sox gorngv yaac se dongh tengx juov haav laanh muonh ndaauv siangx mbomc doic jiv wuov gorx yongh hoqc sic naamh baengh hinc jaiv guanh jaiv se zongh haav saanh ceng huoc muonc aac lengc sic lengc buv tien aac cuotv aac sox gorngv yaac se laanh muonh mbomc doic jiv wuov yongh hoqc sic aac naamh. Yaac se jaiv guanh jaiv se dongh zorqv zengx aac mengh siouv zorqv zengx jinx huv huv hiv dongh zorqv zengx ov mengh huoc jiex jauv sic lauh lengc. Hiv saauv ndaangc loz saauv nyaav hiv gueix njiec sic miev duqv daaih tien haav cuonx. Laauh muv haiv toi saangx daaih sueih jaax longc hormx sueih gorngv yangh gaanc ndaauv faanh baav njiec ngaanv dongh guv longc fo huv i fuc leiz zaangh yaauh duqv tien sienx. Laauh ndoih nueiv nyutv wangc orn gorngv ndongc ceng qiex ceng zauv guaax miev ziex ceng wuonv ziouv ceng ov seng lengc sic lengc buv duqv daaih gorngv loic lamh duqv daaih duqv daaih tien aac cuonx sox gorngv yaac se sox gorngv dongh tengx juov haav yaac se laanh muonh mbomc doic jiv waiv yongh hoqc sic naamh zongc guoqv saanh ceng ziouv muonh sox gorngv laanh muonh ndaauv siangx yongh hoqc sic naamh aac jaiv guanh jaiv setv dongh zorqv zengx aac mengh aac siouv zorqv zengx jinx huv huv hiv dongh zorqv zengx ov mengh huoc jiex jaax sic lauh lengc. Dongh sin cuv sic jiex buonv sic zengx nqaauv sienh sic duqv huv sic zengx nqaauv laav hnaangx nzuonx sic siang weic lorz yienh gauh baav ziqc nyic qiex ceng saanh ceng zengx faaux gaux nziex morc siou guaiv zaux faanv faanv ndaaiv nzic yietv saanh nzuonx baaih ceng samx yuonx gaux nzic yietv nzoih lamh weic mbaanh gaav ziqc i jiem nyienh jiem sic yaac se leiz se faaux hiaangx ziouc sic zieqv naamh nzic ziqc nyienx ziouc se faaux sengx ciqv zongx liz ziouc sic zieqv yaac se siemx beiv sorv yangh ndaaih yietv hungh kuaah ni nzic buonc saanh ndaauv siangx yaac zoih njaaux naanc yaac se faaux zongh koiv cuonx dimv cuotv yaac se faam ninh feix fuix ih loic benx ziangx yaac se mouc meih ziqc zoih mouc meih ziqc naanc. Mbaeqc benx ziangx yaac se mbaeqc aqv saeng-qiex yaac se ziqc zoih saeng-qiex yaac se ziqc. Orv, jiem nyeiv jiem se i daaih sic naamh kaav ndongc yiem yangh sai-diex zienh doic guaav dang hlo doic bietv faatv yaac se zanc yaac se ceqv bieqc naaiv yaac se zaamv guan yaac se zaamv setv yaac se ziqc doz aqv. Yaac bun yaac jaax yie nzoih yie nzengc sin naaic ceix se jaax sic mbuo huaax yie bun yie jaax yie aengx nzoih laanh. Yaac se sin naaic oix daaih jaiv guanh jaiv sic siang sic baac cai siang sic yaac se baac corc baengc mienh daaih lov. Ninh gaax haih jaiv nyei fai mbuox ninh hiuv nyei. Youz aac, sienx naaic gaaih nyic yaac se gorngv jiex lorqc jiex yie dauh guaan. Wuov kaaix luqc haiz sic naanc dangh, sic ciangx baac nanv gaaih nziec qiex yaac se gorngv jouh ngaeqv yaac se gorngv sic nzenc civ naanc dangh. Mbaeqc lorqc gaaih, gaaih san aac, san aac gaaih suv hiongh guaan ndongc mbaaix cin longc bouc huv sic naanc dangh. Sienx gaaih lueic ndengc suv naaiv guaan ndongc mbaaix suv jiex mbeix douc cuonh hiongh jiex jorx gorx waangc cuonh gaaih nziec qiex mbeix aac daaih lorqc gorx siauv hanc mbeix gaaih nziec taav faan fuc lorqc lorn laaih dueiv weic mienh laaih yunh hanc mbeix diqv cin lorqc. Lorqc aac, nyic yie jiex jiex civ aac gauh qangx sien sorv duonh minc guaan. Zeiz aac, ziv fongc yaac se mbeix guaan aac. Saax mbeix se ih daaih yangh bun yaac jauv yaac se jaiv ndutv, yaac se naaiv siauv lorqc yaac se guaan saax jaiv ndutv daaih yietv yaac se guaan. Kouv singx sinx mbeix jin njiec pin sin gaaih nziec qiex ceng longc guaan saax qiex taav faang. Jaax ziv yuonx gaaih buc yuonx gaaih yuonx heuc yuonx gaaih yuonx lih jiem nyietv yangh bun yaac jauv naaiv yaac se dorngh maanc yaac se jaiv ndutv daaih nyic jaiv. Jaiv ndutv yaac se ceng longc yaac se guaan saax yic daaux guaan gaaih yic guaan zaamv yic guaan songx yic guaan torqc yic guaan. Zaamv yic guaan songx yic guaan. Youz aac gaaih lueic ndengc hinc jaax guaan. Mbeix cuqv aac wuonx mbeix aac lueic aac joux singx aac jingx dongh faangx qiex aac cuqv huaax ziv mbeix dorh kueic haiz. Mbeix kuaax ziqc gorx lic zienx mbeix zaaiv sin bin sorqv nien mbeix gaaih uc in gaaih hinc in aac jin njiec kouv singx sinx. Jaax ziv yuonx gaaih buc yuonx gaaih, jaax ziv yuonx heuc yuonx gaaih yuonx lih yangh bun yaac jauv jaiv ndutv daaih feix jaiv yaac se naaiv lueic ndengc yic daaux guaan gaaih yic guaan zaamv yic guaan songx yic guaan. Youz gaaih jiex jorx yic daaux guaan cuqv sic gorngv mongx lic ziv hiongh naanc. Jaax yic bengx dengx mbeix youz aac sic weic bengx dengx zic weic zinv aac hiongh aac guaan. Muv jiex zic gaux sorv aac fuc weic gaengh sien huv weic zinv laaih cuangx. Nyiemc gueix nziec zong fongc zorc aac orc aac zorc minv zong mbeix fanx zorc buv sien buv aac naanc aac dangh jin njiec pinc sin gaaih cuqv qiex gaaih nziec guaan saax siangx tien tangx. Jaax ziv yuonx gaaih buc yuonx gaaih. Jaax ziv yuonx heuc yaac se yuonx gaaih yaac se yuonx lih yaac se naaiv yaac se yangh bun yaac jauv. Jaiv ndutv yaac se naaiv daaih hmz jaiv yaac se naaiv huv liangh. Jiex jorx yaac se yic daaux guaan gaaih yic guaan yaac se zaamv yic guaan songx yic guaan yaac se torqc yic guaan aac. Liangx sic aac, zienx aac sic aac se tien aac, cuotv ndiev guaax se duqv. Caa muoc aac weic mbeix san orv, mbeix aac suv aac sueiv aac njiec mbeix fongc aac laaix uv tuv waan horv aac minc yorc fongc mbeix yienh dic aac weic se jin aac minc gorqv naaiv saax mbeix sic aac muc aac hic. Mbeix jorx saax mbeix guaan aac puh mbeix wangc luv suv se aac yorc aac fongc gorqv taaix sueiv mbeix guv aac laangc cin jin aac minc gong jiex mbeix aac mbeix horv aac laaix aac kuei muoc aac minc. Mbeix aac se aac jaax zong mbeix fu ci guv muv laaix jin njiec pinc sin gaaih nziec qiex siauv nziec weic daaih hanx mbeix siangx tien jong jaax ziv yuonx gaaih buc yuonx gaaih yuonx heuc yuonx gaaih. Yangh bun yangh jaax jaiv ndutv daaih hanx yaac se guaan saax yic daaux aqv gaaih yaac se liauv yic guaan zaamv yic guaan songx yic guaan torqc yic guaan aqv. Mbaeqc jaax-zinh yuonx heuc yuonx gaav yuonx lih, jiem nyienv ih daaih hmz sai dorngh mengh se naaiv dorngx zoi laanh muonh dauh zaqc yangh bux yangh jaux jaiv ndutv. Mbaeqc dueiv zong nyic dauh yaac se guaan saax, gaav yic guaan, zaamv yic guaan, songx yic guaan, torngc yic guaan aqv. Bux yangh jaux yaac se naaiv yaac se hmz sai jaiv ndutv naaiv. Ndongc mbaaih yic dauh guaan, gaav yic guaan, zaamv yic guaan, songx yic guaan, gorngv mbu'doix deix nyunv deix i nor aapv naaic. Mbaeqc sic nyic njiec zinx naaiv zeiv zeiv suqc sic, div zuqc sic touc zinx zorc sic, nyauc yaauv hiongh faanh loic haiz minc tuix siangx jiv touc div ndamc. Orv, jiem nyienv jien se ih daaih yaac se faang dangx, yaac se naaiv mbaeqc yaac se hauc se naaiv jaax leiz 12 fingx kuaah hungh buonc nor. Zaih jiem yaac se naaiv leiz faatv seng cai zong zeux sic zieqv daaih yietv hungh kuaah nyouz sieqv maaih guaan maaih setv jiem nyienv ih daaih. Yaac se naaiv baengh hinc yaac se jaiv guaan yaac hiv jaiv setv yaac hangx yangh bux yangh jaux yaac se naaiv mbaeqc jiex zaaiv yaac se teix saeng yaac se teix feiv. Yangh bux yangh jaux yaac se jaiv yaauv weih ndapc nzuonx mietc m'sic fongc ndapc zaanv ndapc fongc juoqv zaanv juoqv m'lueiz zaanv ndienx zungh ceng. Yaac se naaiv sic muc baamc nzaanv sic muc gong se 24 weic guaan setv zongx weic guaan sing. Jaiv guaan yaac hiv jaiv setv yaac se yaac heuc yietv mienh ih liuz jiem nyienv ih daaih geu norqc ziqc zeiv nyaah zinh 24 weic guaan setv zongx weic guaan sing jiem nyienv ih daaih mbuo morh morh linh linc yaac se zeu faatv leiz se faatv seng cai zong. Daaih se faatv faatv yaac nyienh siqv njiec lorh dauh baav diev yaac gen baav zorc daaih cingx huaav guei yaac duqv dauh huaav guei yaac nyaanh huaav duqv yaac se yietc baeqv yietc baeqv yaac gen bun liuz yaac gen bun yaac se biux nziouv ndai naaic huaav duqv yietv corc ih corc. Yangh nzuonx o yuangx kuaah yuangx dorh nzipv zongx zeix, nzipv njiec niangx jaav nyienh hiaangx baav ceng zong yaangh mv faang ndaam buonc niaa. Jiex cuotv dongh faang yuangx nzuonx naaiv faang lorngh dorngx nzuonx zong yaangh mv faang lorngh dorngx zuoqc daaih. Nyutc zong daav lorqc, nyutc zong nyietv zong sic zong fuqv faaux cun jiex daav lorqc, lorngh dorngx cun jiex haaix jiex ciou jiex dongh jiex yietv mienh sic jiex fuqv faaux, sic naamh fuqv faaux daaih yietv sai-diex fuqv daaih nyeic weih en zoux ziouv fuqv faaux daaih faang ziqc dingc. Yaac se naaiv fuqv faaux yaac se fuqv wuonh yaac nzuonx fuqv kuaah fuqv dorv fuqv faaux fuqv jangx yaac se fuqv lauh fuqv leic yaac wuic fuqv nzoih faaux. Maaih nquenc yietv zieqv ih daaih fuqv faaux, maaih nquenc zih nyienh yaac se buonv-sin dauh zaangc nyic zieqv ih daaih fuqv faaux yietv wienv zienh zoux faaux maaz jih daanc faam-ziu yaac se yietc cietv. Yiem liuz yietv wienv zienh zoux faaux maaz yaac nzuonx sengx jaux fuqv kuaah yaac se yaac hiv yaac se yiem jaux fuqv dorv yaac se fuqv lauh fuqv leic yaac wuic. Mangc gaax horh nyienh siang-zipv kongv taax maaih nquenc zih nyienh yaac se naaiv nza'zeix ganh siang-zipv yangh jaux tov haaix taaih yangh. Njiec mueiz yietv ndiouh yaac se gaav zaang yietv borqv, mbuo nzuonx yietv borqv gaav zaang yietv buc. Mbuo nzuonx yaac se yietv buc gaav zaang yaac se naaiv mbaeqv saac yietv saac nyic borqv, mbuo nzuonx saac yietv saac nyic buc. Zuqc sic mbuo njoux buonv sic mbuo luqc sic naamh cai faatv 1000, mbuo nzuonx 1000 cai faatv 10000, mbuo nzuonx 10000 cai faatv caatv saapc nyeic faanv bengh ndau, mbuo nzuonx caatv saapc nyeic faanv bengh ziangx 100000 baeng 10 zungh 100000 lorqc, m'sei 10 maaz yaac se 10 orn. Zuqc sic mbuo njoux buonv sic yaac se mbuo luqc mbuo nzuonx yaac se sic naamh m'sei 10 yienc juqv hlaax. Gaax njoux yaac se maanc nyietv yaac se siang-njoux aqv. Jienh nyietv jiex sic ih daaih yaac buc yaac jaux mbuo njoux yaac hiuv duqv jaux mbuo yaac horngc yiem buc yiem jaux. Mbuo nzuonx sic naamh sen bien juqv hlaax gaax njoux maanc nyietv siang-yongc 100000 lorqc baengh dauh 100000 lorqc yaac se baengh zuqc. Sic muc baac nzaanx sic muc yaac se gong se yietv mienh ih liuz jienh nyietv jiex sic yaac se ih daaih geu norqc. Yaac se naaiv zuqc wuonh sic yie zuqc mbaeqv sai-diex jaiv guaan jienv setv sai-diex weih en zoux ziouv leiz faatv cong jaa-fin mbaanh mengh 19 fin kouv. Lu leiz yaac se nyaanh zinh mienh mienh maaih buonc sitv singx maaih mengh yaac se nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norqc sai naamh njoux faatv sai-diex njoux leiz sai naamh aengx faatv sai-diex aengx seng sai naamh maaih mengh sai-diex maaih nzaangc sai naamh nqoi kouv sai goix weih nzuonx se cing-cuv yuonh muc nziec sin. Daaih se cing-cing nzuonx se laangh laangc faam-ziu liangc nyietv yietc hinc guiev liuz mv diex faam-ziu liangc nyietv. Mienh jaa daaih cingv baeqv fingx, mienh jouh daaih baeng caanv ndaanh ziv zioux, mienh maanh daaih baeng nyiemc ndaanh ziv zioux jaa dorngh. Zinh zeiv nyaanh zinh nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv yaac se zipv norqc nyaanh zinh mienh mienh maaih buonc sitv singx maaih mengh weih en zoux ziouv. Leiz se faatv cong jaa-fin mbaanh mengh 19 daaih zorqv nzuonx se zengh mengh siou zorqv 19 bei yiem bei yaangh. Yaac se dorh mingh yaac se naaiv hmz sai youc nziex yaac se sai naamh buonv-sin daauh zaqc nyinh waac mv taux nyinh eix mv tong nienh dongh biei gueix. Dorh hoqc gong-bou fiuv jienv horqc dorngh douh jienv sou dorngh fiuv jienv sai muonh loz sai cui nzuonx yaac se yiem sai cui nzuonx yangh sai cui nzuonx. Haaix duqv yaac se yietc ndiux ih ndiux yietc gen yaac se zeiv bun zeiv biux haaix duqv yietc corc. Zeux sic ziev daaih yietv hungh kuaa nyouc sieqv buonv-sin daauh zaqc benx zoih faam ninh feix fuix morh morh linh linh. Benx ziangh bungx jitv bungx jiex bungx hiong bungx orqv jaax-ziouv yaac se guaav zong koi cuotv guaav zong dinv cuotv tov longc jaax-ziouv baengh hinc. Yaac se jiem nyietv hnangv naaiv fiuv jouh hnangv naaiv zorqv fuqv jaav zinh jaav zaangc jaav qaqv jaav laatc jaav leic maaih wuonh maaih mbaeqv maaih kuaa maaih dorv maaih fangx maaih qaqv maaih lauh. Weic nzuonx duqv luqc, daaih se baengh baengh yietv zaanv weic nzuonx mienh mienh yietv sorng daaih baeqc kuaa minc dorv weic nzuonx doqc kuaa minc hongh. Daaih se jaax zienh oix ciqv nyiec zienh yaac se oix fungx sux uv fuqv gueix fuqv tuix jaax leiz 12 fingx kuaa hungh buoqc mauv. Fuqv gueix yaac se torv kuaa niaa ziev yungz kuaa yungz naaiv fungx benx fungx naaiv yaac se niaa niaa m'se ziangh gong yaac se zaangc, yaac se fuqv gueix zaangc dongc kuaa lienh ziouc zong dongc fuqv gueix kuaa jaiv nquenc haaix dongc fuqv gueix kuaa horngc kuaa dorv doh nyuonh doh leiz. Saa lorh saa siux yaac se dinh zinh baav dinh zinh torv kuaa niaa ziev yungz kuaa yungz naaiv fungx benx fungx naaiv niaa niaa m'se dinh zaangc. Yiem yaangh sai-diex gong-zoh fuqv gueix gong-zoh haaix daaih fuqv gueix meih yuonh fuqv nzuonx dongh cor hnyouv faatv bietv yietc loz guon yaac se douc faatv njaaux faatv nyaah muonh dinh zaangc weih en zoux ziouv jaa-fin yietv wuonh fuqv gueix yaac ziouc yaac se hiv se giu zingx maa forv maaih sic liepc qiqv jiem mbaaih lungh dangx daav kuv bui sic muc baac nzaanx yaac jaux caeqv nzaanx jiem mbaaih lungh dangx daav kuv jaux. Yaac se yaac jaux ceng niv faaux ziex sengx jaux ceng niv faaux maaz yiem bui yiem jaux ceng niv zeqv zoix maaih bin maaih puix maaih daqv maaih zorngc m'se li ndaauv. Daaih se daav kuv bui weih nzuonx daav kuv jaux daaih mv gaamv daav dorh heng jaux waac dorh heng nyinh daav dorh heng jaux. Mauh naanc yiem fouv dingh gen yaac jaux ceng niv yiem gen yaac se naaiv jaa leiz 12 fingx kuaa hungh buoqc mouh yiem yaangh sai-diex. Mienh mienh maanc maanc doix hoc baaix zienh baaix singx louh hiaang gorqv haengh gorqv loz gorqv maaz gorqv jiex qiqv si faaux fungx caux ziouv faaux zeic. Yaac se jaax ziouv zuqc wuonh nzuonx maaiz kuaa maaiz dorv yaac se jauv zinh jauv zaangc yaac se siouc zoih yaac se jingv mbenc hiv nzienh fuqv hauz weih fongc yietv sorng cuotv.